Con manos firmes y frente alta, el trabajador labra su jornada. En cada esfuerzo, una esperanza, en cada paso, una mirada. El sol lo abraza, la lluvia lo moja, pero su espíritu nunca se arroja. Con sudor y sueños, construye el mañana, forjando futuro con fuerza lozana. No hay muro que no pueda escalar, ni meta que no pueda alcanzar. El trabajador, con su nobleza que hacer, es el alma del mundo, su propio saber. Que no se te olvide, amigo, dame un me gusta, sigue nuestras redes sociales. Tu amigo Peter lo saluda.